Dëse Video gëtt ënnerstëtzt vum Ministère de la Culture. Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episode Filmléift. Snow White ass vill ze woke. Dat gouf op Social Media grouss breet geklappt. Mee ass dat wierklech wouer? An ass dat wierklech de Problem vu Snow White? Dat gesitt der elo an dëser Episode. Disney fiert weider mat hirer Shitshow. Ok, et ass net grad esou schlëmm wéi dat wat mer schonn an der Vergaangenheet gesinn hunn, mee trotzdem ass Snow White voller voller Problemer. Awer direkt mol fir ewech, dat Thema mat Wokeness blablabla ass einfach nëmme Bullshit an Disney kënnt menger Meenung no hei och e bëssen einfach ewech, sech ëmmer nëmmen där Kritik do auszesetzen an ze soen, Disney ass ze woke ginn. Mee dat ass net de Problem vun Disney. Ech hunn dat Thema hei schonn ganz oft behandelt, scho ganz oft breet geklappt. Dat ass einfach net de Problem vun Disney. Disney huet einfach de Fokus verluer a weess iergendwéi grad net méi wat maachen. Am Zuch vun dem Film hunn ech mer Trailer iwwer Trailer am Virfeld ugekuckt vun lauter Remake Filmer wou ech mech einfach déi ganz Zäit froen, mee wisou brauche mer dat? Gutt, et schéngt jo trotzdem säi Publikum dofir ze ginn, mee firwat hu mer Snow White gebraucht? Snow White ass eng ural Geschicht vun 1937, wann ech mech elo net ieren, An jo, déi kéint alt mol moderniséiert ginn. Sou en iwwergrëffege Prënz, deen einfach mol zum Schluss dohier geridde kënnt a seet, ech këssen elo déi entre guillemets Läich hei an dann ass hatt erëm do. Bëssen lusch. Dowéinter, do sinn Aspekten, déi kënnen, déi kënnen definitiv iwwerschafft ginn a géingen och absolut Sënn man. Mee wat Disney hei e bësse mécht, ass net sou ganz wëssen, wou se moderniséiere wëllen a wou se den Original wëlle behalen. Déi zwee Punkte bäissen sech extrem. Mir hunn hei eng Kéier dat naiivt Schnéiwittchen an anerersäits awer ass d'Schnéiwittchen dann awer trotzdem net méi esou naiv a gëtt da quasi zur Fräiheetskämpferin. An dat sinn zwou Saachen, déi sech extrem bäissen, well entweder maache mer en naiivt Schnéiwittchen oder eben eng Fräiheetskämpferin, well dat eent schléisst dat anert quasi aus. Et gleeft een der Story einfach net méi wat se engem erziele wëll. Dat heescht, Suspense of Disbelief gëtt hei ganz, ganz grouss geschriwwen. An hei muss een dann vill Saachen einfach sou akzeptéieren, wéi se sinn. An dat funktionéiert dann eben net, wann een e bësse méi en eeschten Tonnage wëll unginn. An dann fänkt een eben un, aner Saachen ze hannerfroen. Dowéinst ass d'Story halt insgesamt sou e bëssen en Hit or Miss. Also déi Deeler, déi mir op jidde Fall am beschte gefall hunn, war iwwerall do, wou déi 7 Zwerge mat agebonne waren. Am Virfeld hunn ech dat och ganz kritesch gesinn, déi CGI-Zwergen, awer elo am Nohinein hat ech ganz vill Spaass mat deene 7 a mat hire Szenen insgesamt, déi ganz schéin inszenéiert waren, déi ganz vill Spaass gemaach hunn an einfach nëmme charmant waren. Dat gëllt awer leider net fir dee ganze Film, well dee Film ass dann heiansdo mat sengem realen, zockerséisse CGI-Mix halt einfach trotzdem net esou schéin an huet net esou vill Charme, op jidde Fall, wéi dat Original. Dat ass e bësse komesch, well verschiddene Szenen ass hinnen dat gelongen an aneren halt einfach net. Ganz witzeg hunn ech fonnt, dass et hei eben och déi Banditte ginn, déi een am Virfeld eben op Social Media gesinn huet, wou ganz ganz vill Gejäiz war, dass déi 7 Zwergen duerch Banditten ersat ginn. Dat ass leider net ganz richteg gewiescht, well déi 7 Zwergen existéieren an déi Banditten an der Geschicht existéieren. Hätt een do also einfach mol e bëssi ofgewaart an net direkt esou gejaut, dann hätt een dat halt einfach och gesinn. Déi ganz Thematik mat deem Prënz-Këssen, dat ass och komplett iwwerschafft ginn a mécht op jidde Fall Sënn. Ass en Aspekt, wou ech soen, jo, dat ass eng altertümlech Geschicht, dat ass en altertümlecht Märchen an dat funktionéiert hautdesdaags halt einfach net esou gutt. Dat ass e Punkt, deen iwwerschafft gouf, deen och absolut sënnvoll ass an absolut kee Problem ass fir d'Geschicht. Lo komme mer awer nach zu engem anere Punkt an dat sinn hei d'Schauspiller. D'Rachel Zegler huet hei eben d'Roll vum Schneewittche missen iwwerhuelen an weess selwer oder d'Regie wosst selwer net, wéi se et wierklech sollten duerstellen. Eben erëm dat Thema mam Naiven an eben mat der Fräiheetskämpferin. Heiansdo steet et do an ass komplett um Overacten mat senge Mimiken, fir dat bëssen zeechentrickhaftegt naiivt Meedchen duerzestellen an dat passt iergendwéi guer net. Iergendwéi gesinn ech déi ganzen Zäit Schauspiller, déi probéieren hir Rollen do ze spillen an ech ka mech net wierklech op déi Rollen aloossen an ech kann se net wierklech akzeptéieren. Dat gëllt eben och fir d'Kostümer. D'Kostümer sinn esou un den Original ugeleent an esou erënneren esou extrem un den Original, dass se scho bal wéi verkleet wierken. Déi Illusioun brécht mer domadder och nach a mécht mer et nach méi schwéier an d'Geschicht eranzekommen. An dann hu mer hei un der Speerspëtzt d'Gal Gadot, wat wierklech e katastrophalen Job ofliwwert. Et deet mer leed, mee dat Framënsch kann menger Meenung no einfach net spillen. Dat war katastrophal, hei den Antagonist, déi béis Kinnigin ze spillen. En Antagonist brauch ëmmer iergendwéi Charisma. En Film steet a fält menger Meenung no ëmmer mam Antagonist. E groussen, staarken. staarken Antagonist, en ausdrocksstaarken Antagonist kann kann e Film eben ëmmer retten. An dem Gal Gadot geléngt dat hei op guer kee Fall. Dat ass katastrophal mat unzekucken. Dat ass scho bal lächerlech wéi do gespillt gëtt an ruinéiert menger Meenung no dee ganze Film. Déi ganz Atmosphär, déi ganz Tragik brécht komplett mat där Roll an ass bal net auszehalen. De Film huet seng Momenter, De Film huet Momenter wou e wierklech glänze kann, an déi Momenter, wa se weider op déi Momenter drop gehal hätten, dann hätt Snow White kéinten e wierklech gudde Film ginn. Awer trotzdem ëmmer mat deem Zeréckrudderen an net wierklech eng eng rout Linn dran hunn an net genau wëssen, wéi se mat deem Original, mat der mat der mat deem Urgestein Snow White wëllen ëmgoen, huet deem Film einfach net gutt gedoen an Ass hat dann halt einfach och nëmme Mëttelmooss héchstens ginn. Meng Empfehlung dofir, wéi all mat wéi mat all deenen Live-Action-Filmer, kuckt iech halt einfach léiwer den Original un. Wierklech schued, well Emotioune konnt dee Film och net ofgräifen, och seng Lidder, déi eigentlech ënnert dem Stréch ganz gutt waren, konnten awer trotzdem net wierklech Emotiounen opruffen. D'Geschicht léisst een halt einfach kal a mécht guer näischt mat engem. Erzielt mer dowéinter ganz gären an de Kommentarer wéi iech de Film sou gefall huet. An deem Sënn verabschieden ech mech schonn a wënschen iech dann trotzdem nach ganz vill Spaass am Kino mat Snow White. Ciao!